soumas akan. Oh pekihda me luhwen loaleng kan pahn pwukla. Ehu lepidi nan kapwal luhwen loaleng kan. Ma pahn pwukla pwe mwahnakapw ko uhdahn. Luhwen loaleng kan pahn kamwomwala. Mwohn ei pahn patohwan weliandi erekson doakosa, wasa lapalap nanmwarkien wehin Pingelap, oh kasawa likend en wehin Pingelap, oh tohn wehin Pingelap koarusie, I pahn tiengki ahi tungoal sakarada mwotomwot wet, oh patehng sakaradahn wahu oh keipweni kan me tiengehr mwohi, oh pein wia sapwellimat de aht tungoal sakaradahn wahu oh keipweni pahn kupwuren Samatail Koht, pwehki sang ni sapwellime limpoak, mahk, oh kalahngan, ih me kahrehda kitail koaros kak ketin roson oh nsenamwahu oh kak ketin iang doadoahk kesempwal wet rahnwet nan kousapw Pwudoi nan wehin Kiti. Ahi tungoal sakaradahn wahu lap oh keipweni pahn kupwuren erekson Soukisehleng, wasa lapalap nanmwarkien wehin Kiti, oh wauneki isonahnken en wehin Kiti, oh ahi tungoal wahu tohrohr ong Rosa Kiti, oh wauneki Nahnalek Kiti, oh pil wauneki kasawa likend en wehin Pingelap. I pil men pein wia aht tungoal sakaradahn wahu oh keipweni ong lapalap keidi oh sapwellimamwail werek koarusie nan pelien tiahk, mwomwohdiso, oh government. Ahi tungoal sakaradahn wahu pahn pil patohieng soumas luhn en Pwudoi, His Honorable Francisco Ioanis, oh peliendahl Nahnkeroun Pwudoi, oh soumas soulik en wahu Pelie Pailong, oh peliendahl soumadaun wahu Pelie Pailong, oh tohn kousapw riau koaros, Pwudoi oh Pelie Pailong. I pahn pil patohwan wauneki kumwail koarusie me pil iang ketido oh iang wauneki ketidi kesempwal wet. Ansou kiset, I men pil wia sapwellimat kaping laud ong erekson Soukisehleng, wasa lapalap nanmwarkien wehin Kiti, oh soumas luhn Pwudoi, His Honorable Senator Francisco Ioanis, oh peliendahl Nahnkeroun Pwudoi, oh soumas soulik en wahu Pelie Pailong, oh peliendahl soumadaun wahu, oh tohn kousapw riau, Pwudoi oh Pelie Pailong, sang ni luhk, ih me kahrehda erekson doakosa, wasa lapalap nanmwarkien wehin Pingelap, oh kasawa likend en wehin Pingelap, iang ketidi oh kadehde sapwellimomwi wet me sohte kin wiawi nan sapwellimatail poadoapoad en wehi riau wet, Kiti oh Pingelap. E sansal sang ni sakarada riau me patohwan tieng mwohi sang soumas luhn en Pwudoi, His Honorable Senator Francisco Ioanis, oh lepin madamadau, His Honorable Senator Makari Nikei, me kahrepe me kahrehiong erekson Soukisehleng, wasa lapalap nanmwarkien wehin Kiti, ketin kupwurki kiht kahlap riau wet en kin ketin sewsewespene ni kamwekid kesempwal akan ni rahn akan. Mie soahng kei me sohte konehng en pil sansal ong tohn wehi me kahrehiong kahlap riau wet wiahla perien ieu de peneinei ieu. Ansou kiset, I men kapingki dahme sansal mwohtail. Rahnwet, sapwellimamwail doadoahk pwehn kawauwih sapwellimamwail mwohnsapw de erekson Soukisehleng, wasa lapalap nanmwarkien wehin Kiti, inenen laud. E patohwan dipila sang dahme I kasik. Eden erekson wasa lapalap doakosa nanmwarkien wehin Pingelap pahn ketin mahsanih soangen doadoahk laud duwehte met. Ehu pesen pwihk me wia pwekidahn ehuehu kahlap, de emenemen soupeidi kan. I koapworopworki me erekson Soukisehleng pahn ketin inenen keremwelki oh sohte pahn likidmehlehla uwen wahu me sansal sang kumwail tohn kousapw riau wet, Pwudoi oh Pelie Pailong. Ih met ni mwotomwot ahi tungoal sakaradahn wahu oh kaping me I weliankihdi ngehi Doctor Persin Solomon, erekson doakosa, wasa lapalap nanmwarkien wehin Pingelap, oh kasawa likend en wehin Pingelap, oh aht tungoal tohn wehin Pingelap koarusie. Kalahngan oh kaselehlie. One, I send you kisses, I send you hugs, I send emoticons to say I'm in love. Oh, I'm feeling like I'm on fire. I can't wait to see you so you can fulfill my desire. I send you roses, I send you flowers. I write you letters saying I'm your secret.